Республикӑра федераци программипе иртнӗ 5 ҫулта 80 ытла шкулти спорт залӗсене тӗпрен ҫӗнетнӗ. Вӑл шутра кӑҫал 10 пӗлӳ ҫуртӗнче юсав ӗҫӗ пынӑ. Ачасем халӗ сывлӑха мӗнле майсенче ҫирӗплетнипе Дмитрий Захаров Канаш тӑрӑхне ҫитсе паллашрӗ. Дело раз. Одновременно два. Три. Шӑхасанти вӑтам шкулта физкультура урокӗсем лайӑх ҫанталӑкра урамра иртеҫҫӗ. Ҫакӑ ачасене те, вӗрентекене те килӗшет. Малашне спорт залӗнче те хул-ҫурӑма ҫирӗплетме кӑмӑллӑ пулӗ. Унта халӗ ҫутӑ та хӑтлӑ. Ремонт ку ҫул пуҫланчӗ, ку ҫул пӗтерчӗҫ. Учебный вӗренӳ вӑхӑчӗ валли туса пӗтерчӗҫ. Илемлӗ ҫутӑ спортзал пирӗн халь. Сӑрланӑ стенасене, потолоксене урай улӑштарнӑ, питӗ лайӑх урай сарнӑ. Раздевалкӑсене тирпейленӗ, сӑрланӑ стенасене, душевой хӗрачасене, арҫын ачасене туса панӑ. Халь тата лайӑхрах ӗҫлес килет. Ачасем савӑнаҫ, таса, ӑшӑ. Унччен спорт залӗ симӗс тӗслӗ пулнине пӗлтерчӗҫ ачасем. Хальхи сӑн-сӑпат вара пурне те тивӗҫтерет. Тӗрлӗ хатӗр туянни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнӗ оборудованисем, стенасене сӑрланӑ веҫех лайӑх. Физкультура урокӗсене кӑмӑл ирттерме. Спорт залне 2 миллион тенкӗлӗх юсаса ҫӗнетнӗ. Кунта канализаци, ҫутӑ тытӑмӗсене улӑштарнӑ. Строительсем ҫӑвӗпе тӑрӑшса ӗҫленӗ. Канаш хулинчи 11-мӗш шкулта та вӗренекенсем халӗ спорт залӗнчен тухма пӗлмеҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах унта васкаҫҫӗ. Ачасене йӑлтах килӗшет. Уйрӑмах урай тикӗс те ҫирӗп пулни савӑнтарать. Кунта футбол, баскетбол тата волейбол выляма пулать. Пирӗн шкулта спортзал тунӑ. Выляма лайӑх. Ҫиччӗмӗш шкула вара пӗтӗмпех тӗпрен юсанӑ. Ӗҫсем нарӑс уйӑхӗнче пуҫланнӑ, пурӗ 81 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Ҫӗнелнӗ пӗлӳ ҫурчӗ вӗренекенсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тараватлӑн кӗтсе илнӗ. Кунта 1055 ача ӑс пухать. Хӑварчӗҫ мӗне фундаментне, стенасене, плита перекрытие, ыттисене веҫ менять турӗҫ. Унта и водопровод, и канализация, вентиляция, отопление, фасад, крыша, электропроводка, веҫ, веҫ, веҫ. Мӗн пур, ҫавна веҫ менять турӗҫ. А спортзал эпир 21-мӗш ҫулта капитальный ремонт туса Шкул чӑнах та тултан та, шалтан та улшӑннӑ. Ӑна хальхи йышши вӗренӳ хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Сӑмахран, ачасем те, вӗрентекенсем те кӑсӑклансах интерактивлӑ доскапа усӑ курма хӑнӑхаҫҫӗ. Вӑл уроксене чылай кӑсӑклӑрах ирттерме май парать. Паянхи куна Канашра 10 шкул. Вӗсенчен ҫуррине тӗпрен юсанӑ. 2025-мӗш ҫулччен юлнисене те ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелеме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.